Et si la nature n'était pas seulement un décor, mais un temple vivant? Beaucoup cherchent la paix, l'énergie, la clarté, mais oublient une chose essentielle, le respect. Quand tu marches en forêt, dépose ton téléphone et écoute le chant des oiseaux, le vent des feuilles. Ce n'est pas du bruit, c'est un langage sacré. Respecter la nature, c'est marcher doucement, sans écraser inutilement. C'est ramasser ce qu'on a apporté. C'est remercier un arbre simplement en le touchant. Chaque geste d'attention te relie un peu plus à l'esprit de la terre. Plus tu respectes, plus tu reçois. Calme intérieur, intuition plus forte, énergie régénérée. Alors, la prochaine fois que tu entres dans un espace naturel, entre comme si tu entrais dans une cathédrale. Tu verras, le silence te parlera. Si tu ressens cet appel, abonne-toi, laisse un like et partage ce message. La nature nous parle à condition de l'écouter.